Wyobraźcie sobie dzikie, malownicze wzgórza, skrywające historię sprzed wieków. Właśnie tam, w sercu Beskidu Niskiego, zaczynamy naszą kolejną przygodę. W tym odcinku pokażemy Wam kolejne 2 spokojne miejsca, w których zupełnie za darmo można spędzić noc, otoczeni tajemniczą historią i ciszą. Następnie odkryjemy prawdziwe skarby z listy UNESCO, zabytkowy kościół w Sękowej i magiczną cerkiew w Owczarach. A na deser najstarszy, a zarazem najmniejszy zdrój w całej Polsce. Zostańcie z nami, bo ta podróż naprawdę zaskakuje na każdym kroku. Zaczynamy! Witajcie w kolejnym odcinku naszej podróży po Beskidzie Niskim. No, dzisiaj się trafił zapowiadany od 2 dni deszczowy dzionek. Tak więc, żeby nie siedzieć w samochodzie, ten dzień spędzamy na przemieszczaniu się z jednej miejscowości do drugiej i zwiedzaniu cerkiewek i kościołów. I też tak dzisiaj tutaj trafiliśmy w związku z tym do Sękowej, gdzie znajduje się kościół z początku XVI wieku, bardzo specyficzny, i jest tutaj kilka dostępnych parkingów, gdzie można sobie zaparkować kamperem. Jeden znajduje się w tamtą stronę i to Wam ten parking jeszcze pokażę, i tam się znajdują toje. Drugi jest tutaj, przed kościołem też znajdują się toje, i dalej za tym strzelistym kościołem też jest kolejny parking, bardzo duży, ale tam już niestety nie ma tojów. Kościół, tak jak Wam wspominałem, w początku XVI wieku. Już po wojnie się zebrał komitet, by ratować ten kościół, remontować. Przez dziesięciolecia był restaurowany. W związku z tym udało się go utrzymać w zasadzie w stanie nienaruszonym do dnia dzisiejszego. Pada, to dzisiaj turystów specjalnie też nie ma i kościół jest zamknięty. Będziemy mieli możliwość zobaczyć go tylko z zewnątrz. Jeżeli uda mi się jakieś materiały znaleźć w internecie, to pokażę Wam również, jak ten kościół wygląda wewnątrz. Jak widzicie, ten drewniany kościół naprawdę robi ogromne wrażenie. Wzniesiony około 1520 roku, należy do najpiękniejszych przykładów gotyckiego budownictwa drewnianego w Polsce. Z zewnątrz zwraca uwagę stromy dach, pokryty gątem i ściany z ręcznie ciosanych, modrzewiowych bali, które przez wieki wspaniale konserwowano. Za tę właśnie konserwację kościół wyróżniono medalem Europa Nostra w 1994 roku, a wcześniej nagrodą imienia brata Alberta i nagrodą ministra kultury i sztuki PRL. Dla artystów XIX i pierwszej połowy XX wieku ta świątynia była prawdziwą inspiracją. Malowali ją choćby Stanisław Wyspiański czy Józef Mehofer. Nic dziwnego, że ta perła Beskidu Niskiego została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w 2003 roku. Niezwykła wartość artystyczna i historyczna sprawiła też, że w 1974 roku Poczta Polska wydała znaczek pocztowy z wizerunkiem tego kościoła. Jeżeli przyjedziecie tu samochodem, spokojnie zaparkujecie na dużym, zadbanym placu. To świetny punkt startowy, bo znajdziecie tam wszelkie informacje o historii i architekturze tego miejsca. A dla spragnionych odpoczynku lub kawy czeka kawiarnia tuż obok świątyni, idealna na chwilę relaksu przed zwiedzaniem. Wchodząc do wnętrza, zwróćcie uwagę na późno-renesansowy, polichromowany ołtarz główny z XVII wieku oraz kamienną chrzcielnicę z 1522 roku. Choć oryginalne wyposażenie zostało mocno zniszczone w czasie I wojny światowej, wciąż można dostrzec fragmenty dawnych polichromii i kilka zabytkowych obrazów Drogi Krzyżowej. Jednonawowa konstrukcja zrębowa z trójbocznie zamkniętym prezbiterium jest doskonałym przykładem XVI-wiecznego stylu. Dopełniają ją rozłożyste soboty i wieża z kopulastym hełmem. Kościół leży na szlaku architektury drewnianej Małopolski, więc jeśli lubicie odkrywać tajemnicze i urokliwe miejsca, koniecznie wpiszcie Sękową na swoją listę.
Tutaj historia, sztuka i natura przenikają się w wyjątkowy sposób. Od setek lat, aż do dziś. Zdecydowanie warto zajrzeć i spędzić tu dłuższą chwilę, ciesząc się spokojem Beskidu Niskiego oraz niepowtarzalną atmosferą drewnianego dziedzictwa. Wspomniałem Wam już na wstępie, że kościół ten ma pewną specyficzną cechę w porównaniu z innymi kościołami czy cerkwiami, a tą specyficzną cechą jest połać daszna, jest wysunięta poza obrys ścian kościoła. Już Wam tłumaczę, dlaczego tak jest. Dawno temu ludzie na mszę świętą już nie mieli samochodów, nie mieli rowerów, wielu nie miało konia nawet. Wychodzili już w piątek i docierali tutaj w sobotę po południu, czy wychodzili nawet w sobotę i docierali tutaj dzień przed. I ta połać daszna jest wysunięta poza obrys kościoła, dlatego by ci ludzie mogli tutaj spędzić czas w oczekiwaniu na mszę świętą, a być również chronieni w jakiś sposób przed warunkami atmosferycznymi. W związku z tym, że nawet jeszcze w XIX wieku zdecydowana większość ludzi mieszkających na wsiach nie umiała pisać i czytać, to wizyta w kościele była również jakimś takim wyznacznikiem kalendarza, kiedy co robić. Tak jak Wam wspominałem na początku filmu, pokażę Wam jeszcze jedno miejsce, gdzie można zaparkować i można się przenocować. I macie tutaj też to jest, z których można skorzystać, jakby ktoś coś potrzebował. Jest to jakiś taki park linowy tutaj dla dzieci. Jest to takie muzeum na dworze związane z bitwą gorlicką, która się tu odbyła podczas I wojny światowej. Kilka samochodów jeździ, ale w nocy ta ulica nie jest specjalnie uczęszczana. Na miejscu jakieś tam szybkie żarcie, lody. Dziś to co prawda było zamknięte, podejrzewam, że jest to otwarte wszystko w sezonie. No i moi drodzy, z dzieciakami jak najbardziej wspaniałe miejsce dla dzieci. Patrzcie. Bardzo fajne miejsce. Warto się tutaj zatrzymać, jak z dzieckiem, to jak najbardziej. Czysto, widać, że to wszystko nowe. Tak, ale i dorośli się to kształcą. Za 200 metrów w lewo. 200 metrów w lewo. Następny parking. Parkingów jest masa. Owczary. Dotarliśmy do kolejnej wioski, 5 km od Sękowej. Owczary, według niektórych jest to najpiękniejsza cerkiew w całym Beskidzie Niskim, ale powiem Wam tyle, że tyle tych cerkwi żeśmy już obejrzeli i jedna jest piękniejsza od drugiej. Cerkiew z XVII wieku. Niestety widzę stąd, że już jest zamknięte. Nie będziemy mogli wejść do środka, tak więc postaram się znaleźć jakieś materiały dotyczące tej cerkwi. Obok cerkwi stoi przydrożny krzyż, jakich wiele tutaj. Taką ciekawostką jest to, że ta miejscowość do 1948 roku nazywała się Rychwałd. Po 1948 roku nazywa się Owczary. Ta niepozorna świątynia w Owczarach to jedna z najstarszych łemkowskich cerkwi, wzniesiona w 1653 roku. Choć pierwotny budynek osiadł na grząskim gruncie, odbudowana i wielokrotnie przebudowywana cerkiew przetrwała stulecia, by dziś zachwycać nas swoim niezwykłym urokiem. Drewniana konstrukcja, trójdzielna z wysoką wieżą, o konstrukcji słupowo-ramowej i charakterystycznymi kopułami krytymi gątem, stanowi kwintesencję łemkowskiej architektury. Po II wojnie światowej świątynia była wykorzystywana przez rzymskokatolicką parafię, a po 1956 roku zaczęli tu wracać wierni grekokatolicy. Obecnie oba wyznania dzielą tę cerkiew, co samo w sobie pokazuje, jak wielką rolę pełni ona w życiu lokalnej społeczności. Jej wyjątkową wartość doceniło UNESCO, wpisując obiekt na listę światowego dziedzictwa w 2013 roku.
Wnętrze cerkwi kryje XVIII-wieczny ikonostas, malowany żywymi barwami, niebieskim, czerwonym i złotem. Te zdobienia, pełne ażurowych kolumn z motywem winorośli, wykonane zostały głównie przez Jana Medyckiego, malarza czerpiącego inspirację z zachodniego baroku. Niektóre ikony to jednak dzieła anonimowego artysty wiejskiego, co jeszcze bardziej podkreśla lokalny koloryt. Zwróćcie też uwagę na boczne ołtarze, zwłaszcza ten z wizerunkiem Chrystusa z 1664 roku, pochodzącym z poprzedniego ikonostasu. Cały teren otacza malowniczy kamienny mur z bramką od południa i masywną XIX-wieczną dzwonnicą bramną od zachodu. W 1995 roku świątynię nagrodzono prestiżową nagrodą Prix Europa Nostra za wyjątkową dbałość o jej zabytkowy charakter. To miejsce zdecydowanie warto odwiedzić podczas odkrywania szlaku drewnianej architektury małopolskiej. Będziemy jeszcze rzucić okiem na Wapienne. Wapienne to jest taka miejscowość ala Zdrój, to jest najstarsze uzdrowisko w Polsce. To jest kawałek jeszcze zjazdu, to szkoda dziś parkować. No, jeszcze to można skorzystać. Coś można skorzystać i zobaczyć jeszcze. Mówi, że lecznicze wody trysnęły w miejscu, gdzie obmywała zmęczone stopy Matka Boska, wędrująca do kościoła w Lipinkach. Kochani, jesteśmy w najmniejszej zdrojowej miejscowości w Polsce, Wapienne. Muszę wam powiedzieć, że to tak jakoś dziwnie trochę tutaj, bo zero ruchu na ulicy, kompletnie nie ma nic. Jesteśmy w samym centrum. Jeden sklep, tam kilka knajpek z przodu, ale też zamknięte. Wapienne, najmniejsze uzdrowisko w Polsce. Już w XVII wieku próbowano tu leczyć choroby weneryczne, a w latach 1810-1812 regenerowali tutaj siły żołnierze napoleońscy po kampanii moskiewskiej. Historia zdrojowiska była pełna wzlotów i upadków. Pożary, wojny i odbudowy toczyły się tu niemal przez 2 stulecia. W 1956 roku oddano do użytku pierwszy pensjonat i rozpoczęto odbudowę dawnego blasku. Powstały kabiny kąpielowe, stołówka, kawiarnia, camping, a w 1973 odkryty basen z zapleczem rekreacyjnym. W latach 2010 do 2014 dzięki funduszom unijnym przeprowadzono kompleksową rewitalizację uzdrowiska, chcąc tchnąć w Wapienne nowe życie. Dziś to miejsce idealne na cichy odpoczynek w otoczeniu niewysokich, ale malowniczych wzniesień. No nic kochani, jedziemy z powrotem. Tak sobie pomyśleliśmy, że z chwilę, żeby zostać tutaj na noc. Bo miejsce ciche, bardzo fajne, odludne, no ale niestety nie ma internetu. Wracamy z powrotem do Sękowej. A do restauracji mogliśmy iść. No, widzieliśmy... Chcesz iść do restauracji? Nie mam ochoty? Możemy iść do restauracji. No Ja dobra, lubię chodzić. no dobra. Ja też lubię chodzić do restauracji, to dobra, to idziemy do restauracji. Jestem koneser.